Чӑваш музыкин фестивалӗнче концертсемпе спектакльсене вӗренекенсемпе студентсем Пушкин карттипе кӗме пултараҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденисенче пулакан программӑсене вара тӳлевсӗрех кӑтартаҫҫӗ. Кун пирки культура министрӗ Светлана Каликова тунтикунхи канашлура пӗлтерчӗ. Фестиваль афишинче пурӗ вунтӑватӑ пулӑм. Вӗсем тӗп хулара кӑна мар, районсенче те иртеҫҫӗ. Чӑваш юрри-кӗввин фестивальне хутшӑнса ыран Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Нарспи опера кӑтартаҫҫӗ. Шӑхасанта вара филармони артисчӗсен Тӑван халӑх сасси концерчӗ пулать. Ку программӑпа шӑпах кӑҫалхи фестивале уҫрӗҫ. Шупашкарӑм, Шупашкар, Шупашкарӑм, Шупашкар. Ҫавал ансамбль репертуарӗнче пӗтӗмпех наци сӗмӗллӗ номерсем. Артистсем ытларах чухне халӑх юррисене хальхилле илемлетсе шӑрантараҫҫӗ. Ахальтен мар ушкӑн фольклорпа эстрада ансамблӗ шутланать. Ку вӑл 47 ҫул каяллах йӗркеленӗ коллективӑн хӑйне евӗрлӗхӗ. Халӑх юррисем ытларах эпир хӑна юррисем юрлатпӑр. Хӑна юррисем пирӗн чӑвашсен вӗт нумай хӑна юррисем. Малтанхи ӗлӗкхи юрӑсене ҫыртарса илсен малтан расшифровка тӑваҫҫӗ, кайран аранжировка халь питӗ илемлӗ ҫӗнӗлле янӑрать. Паллах, пирӗн халӑха та кирлӗ, пирӗн артистсене те кирлӗ, пирӗн ачасене те кирлӗ. Ачасем ҫак юрӑсене пӗлсе ӳсмелле. Ҫавал ушкӑн хальхи авторсен юррисене те шӑрантарать. Вӗсене тӗпрен илсе Николай Казаков композитор кӗвӗленӗ. Унӑн сӑмахӗпе Чӑваш Енре хайлавсем ҫырас ӗҫ лайӑх аталаннӑ. Ҫӗрпӳн юрӑ ҫӗршывӗнче урӑхла пулма та пултараймасть, тет вӑл. Фестиваль программине кӑҫал нумай улшӑну кӗртес тенӗ. Фестиваль нумай ҫул каялла пуҫланнӑ оперӑпа балет театрӗнче. Кӑҫал вара пирӗн культура министерстви шутласа тупнӑ ҫӗнӗ шухӑш, ҫӗнӗ идея те спать ман шутпа лайӑх вӑл концертсем кунта ҫеҫ пулмаҫҫӗ. Ытти театрсенче те, филармонинче те, культура институтӗнче те, музыка училищинче те чӑваш музыки анлӑланса сарӑлса пырать. Чӑвашсем ӑҫта пуҫтарӑнаҫҫӗ? Вот чӑваш концерчӗсене ытларах пурте пӗрле пин вырӑнлӑ зала та тулать зал, ҫавӑнпа эп шутлап чӑваш юрри паян та вӑл пурӑнать, аталанать. Чӑваш музыкин фестивальне пуҫласа эстрада артисчӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Унччен унӑн программинче классикӑлла произведенисем кӑна пулнӑ. Халӗ йӗркелӳҫӗсем ҫӗнӗ варкӑш кӗртесшӗн. Ҫакӑ чӑваш эстрадине те аталанма пулӑшасса шанаҫҫӗ. Куракансене нумай ҫул савӑнтаракансен йышӗнче Ҫеҫпӗл ушкӑн. Ансамбльте репертуара питӗ тимлӗн суйлаҫҫӗ. Юрӑҫсен кашнинех юратнӑ хайлавсем пур. Ахальнеҫӗ яланах кӑмӑлтан калаҫать. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ҫак концертра мана хама килӗшет юрӑ «Анне». Пур анне валли те питӗ илемлӗ юрӑ, чуна тыткӑнлать. Чӗрене юлать чӗрере ҫак юрӑ. Эпир чӑваш юррисене питӗ юрататпӑр, питӗ киленетпӗр хамӑр чӑваш чӗлхипе. Ҫак юрӑсем янрасассӑн ҫыннӑн кӑмӑлӗ паллах уҫӑлать. Хамӑрӑн юратнӑ чӑваш чӗлхине илсен. Пирӗн филармонинче чӑнах та чӑваш концерчӗсем питӗ сахалрах иртеҫҫӗ. Но эпир шансах тӑратпӑр ҫакӑн пек илемлӗ чӑваш концерчӗсем тата нумайрах пуласса пирӗн пата ҫынсем, чӑваш халӑхӗсем тата вырӑс халӑхӗсем, ну пур, пур ҫынсем те пирӗн концерта ҫӳрессе эпир шанатпӑр. Куракансем ҫак каҫ ҫӗнӗ хайлавсем те итлеме пултарчӗҫ. Вӗсене ҫамрӑк юрӑҫсем шӑрантарчӗҫ. Филармони артисчӗсем Тӑван халӑх сасси программӑпа ыран Шӑхасанта нарӑс уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Элӗкре пулаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Дмитрий Макаров.